Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. А изӕр нӕ программӕ чысыл ярынтӕй ахиздзӕн. Куыд уынут, афтӕмӕй ӕндӕр у нӕ студийы фӕлыст дӕр. Уый ӕрмӕст иу изӕрмӕ. Ацы аз нӕ рауагъд у фӕстаг ӕмӕ нын нымад уыдзӕн хатдзӕгоныл. Нӕ студийы ныхас кӕндзыстӕм 2022 азы ахадгӕдӕр хъуыддӕгтыл. Фембӕлдзыстӕм нӕ районты, хъӕуты кад чи фӕфылдӕр кодта, уыцы адӕмимӕ. Ацы аз сгуыхдзинӕдтӕ уыйбӕрц уыдысты ӕмӕ сыл иу программӕйы ныхас дӕр нӕ фӕуыдзыстӕм. Уӕдӕ райдайӕм ӕхсызгондӕр хъуыддӕгтӕй. Афӕдзы кӕронмӕ ӕмӕ ног азы райдайӕны Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн 35 ног объекты: культурон артдзӕстытӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, фӕндӕгтӕ, фӕлладуадзӕн фӕзтӕ, скъолатӕ, ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ сӕ фылдӕр уыдзысты районты. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕрӕджы горӕтгӕрон районы байгом фӕндаг Хъӕрмӕдонӕй Дӕргъӕвсмӕ. Цалдӕр боны размӕ та Ӕрыдоны Тӕргайдоны былгӕрон фӕзынди фӕлладуадзӕн фӕз. Проект рамбылдта ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы, ис дзы фӕлгӕсӕн бынат, уымӕй размӕ дзы сфидар кодтой йӕ уӕз дыууӕ тоннӕйы кӕмӕн у, ахӕм скифаг уацамонгӕйы скульптурӕ, хъазӕн ӕмӕ тезгъогӕнӕн фӕндӕгтӕ. Афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ уый суыдзӕни ӕрыдойнӕгты уарзондӕр бынӕттӕй иу. Районты ӕмӕ хъӕуты рӕзтыл куыст цӕуы ӕппынӕдзухдӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ цӕрджыты цӕсты бынтон нӕма ахадынц, фӕлӕ цалдӕр азы фӕстӕ бӕрӕг дарын райдайдзысты, дзӕвгар кӕй фӕфылдӕр уыдзысты, стӕй сӕ кой кӕй апарахат уыдзӕн, йӕ уый тыххӕй. Ӕппӕт уыцы ногдзинӕдтӕн ахъаз у ӕрвылаз хицауад цы конкурс расиды, уый дӕр. Ног азы агъоммӕ Цӕгат Ирыстоны разамонӕг уынаффӕ бафыста, 2022 азы хуыздӕр хӕххон ӕмӕ быдираг хъӕутӕ сбӕрӕг кӕныны республикон конкурсы тыххӕй. Муниципалон ерыстӕ вӕййынц алы аз дӕр. Ӕмӕ аизӕр нӕ студимӕ фӕхуыдтам ацы аз цы муниципалон зылдты кой айхъуыст, йӕ уыдоны минӕвӕрттӕ. Зӕгъӕм, 2021 азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ районты хсӕн хуыздӕрыл банымадтой Ӕрӕфы район, номинаци «Горӕтаг зылды» та дыккаг сси Алагир. Уымӕ гӕсгӕ Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕг Лакуты Омар ӕмӕ Алагиры сӕргълӕууӕг Фарзинты Хадзыбатыр абон сты не студийы уазджытӕ. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, абон ӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, Омар дӕуӕй райдайдзынӕн нӕ. 2025 азы куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ о экономикон ӕмӕ социалон рӕзты раззӕгтӕ фесты, фӕлӕ ацаста, мӕнӕ чи фӕвӕййы уыцы аз, 2022 азы дӕ зӕрдӕ Ӕрӕфы районӕй цӕмӕй баради, афтӕ зӕгъӕм. Арфӕ уин кӕнун, уе студимӕ ке байагурдтайтӕ, уой туххӕй. Раст загътай, 2001 анзи Ирӕфи районӕн ӕ къохи устур ӕнтӕстдзийнӕдтӕ бафтудӕй республики муниципалон еристи фиццаг бунат райстан. Уоми бӕрӕг кодтонцӕ дууадӕс ӕма инсӕй бӕрӕггӕнӕни. Етӕ финансовон, бюджетон, социалон-экономикон, удта ӕхсӕнади хуӕздӕр куст ка адтӕй, уоми. Ма нин ечи бӕрӕггӕнӕнтӕмӕ гӕсгӕ нӕ республики хецауадӕ устур аргъ искодтонцӕ нӕ бакусти медӕгӕ. Ма нин фиццаг бунати исаккаг кодтонцӕ, уой хӕццӕ ба ма нин ӕхцай лӕвӕрттӕ грант искодтонцӕ дӕс миллион соми. Къухы бафтыдысты винӕмӕ? Гъо, бафтудӕнцӕ, гъо, бафтудӕнцӕ. Исон ба кади гӕгъӕди дӕр исӕмбӕлдзӕй районбӕл. Нӕ республики хецауадӕ ка е ӕмбурд кӕнуй ӕртӕ райони, Ирӕфи район, Кирови район, удта Алагири район ма хуарз уавӕрти балӕвар кӕндзӕнцӕ ечи кади гӕгъӕди. Ачи анзмӕ ку ркӕсӕн, уӕддӕр ачи анз дӕр берӕ гъуддӕгтӕ нӕ къохи бантӕстӕй. Е фиццагидӕр федералон ӕхцай падӕтӕй, националон проекттӕ ка уоми лӕмбунӕгӕй архайӕн, ма нин устур ӕнхусдзийнадӕ хӕссунцӕ, удта нӕмӕ сӕ фарс хуӕрзӕрдӕгӕй хъӕбӕр дарунцӕ нӕ республики хецауадӕ дӕр. Ма еумӕйагӕй нӕ хъауритӕ баеу кодтан, ма косӕн, цӕмӕй адӕни цард фӕххуӕздӕр уа, е ахуради ачи анз цуппар скъолай. капиталон цалцӕггонд ӕрцудӕнцӕ, уонӕмӕ ӕртемӕ нӕуӕг фӕрӕзнитӕ, нӕуӕг амӕлттӕ, точка роста хуннунцӕ, кӕцитӕ дӕттунцӕ нӕуӕг зонундзийнӕдтӕ нӕ сувӕллӕнттӕн, уӕхӕнттӕ нин балӕвар кодтонцӕ, уоми ес хими, физикӕ, робототехникӕ, нӕуӕг технологитӕ ка ес, компьютерный технологитӕ ке хонунцӕ ма исонбон кай, уочи фӕрӕзнитӕ. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ма медицинон направлений искодтан Мацути нӕуӕг фельдшерско-акушерский пункт, ма дууӕ комебӕл дӕр, Уӕллагкомбӕл дӕр, Дигоргомбӕл дӕр хуӕрзӕрдӕгӕй бӕрӕг кӕнунцӕ. Хуӕрзӕрӕги ба ма Чиколай сӕйраг поликлиникӕ кай, уой исцалцӕг кодтан республики фӕрӕзнитӕй, ма уой дӕр райгон кодтан, ма адӕмӕн, удта косгутӕн дӕр нӕуӕг уавӕрти ӕнцондӕр архайӕнӕй се нӕнездзийнадӕ кай, уой федардӕр кӕнунмӕ. Удта ма никкидӕр ачи анз устур инвестиционный проект ке хонунцӕ, инфраструктурный проект искодтан Дигоргоммӕ, кодтан ӕй ӕртӕ анзи фӕндӕгти комитетти ӕхцай фӕрӕзнитӕй, ма Мацутӕй коми артеуӕнгти нӕуӕг фӕндаг конд ӕрцудӕй хъӕбӕр ӕдас фӕндагӕй, ма е ба хуӕрзӕрдӕги бӕрӕг кӕндзӕй айдагъ хонхи цӕргутӕбӕл нӕ, фал мӕнӕ туристтӕ ка ес, етӕ хъӕбӕр берӕ цӕунцӕ. Нур син фӕсарӕнтӕмӕ цӕуӕн нӕбал ес, ма се ргом Уӕрӕсей уолӕфӕн бунӕттӕмӕ раздахтонцӕ, ма хъӕбӕр берӕ адӕн цӕуй, ма дзӕбӕх лӕгъз ӕдас надбӕл цӕунцӕ. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ма нӕхуӕдтӕ дӕр архайдтан ачи анз берӕ гъуддӕгтӕбӕл, гъӕути дӕр фӕндӕгтӕ кодтан, ӕртӕ фӕлладуадзӕн бунати скодтан Чиколай, Сурх-Дигори. Идарддӕр дӕр ма архайдтан, цӕмӕй нӕ социалон уавӕртӕ фӕххуӕздӕр уонцӕ, ма адӕни цард хуӕздӕр кӕна, уой. Нӕ зӕнхкосгутӕ ка уонӕн дӕр сӕ къохи хуас ӕнтӕстдзийнӕдтӕ бафтудӕй, нантихуари тиллӕг берӕ ӕрзайун кодтонцӕ, сӕдӕ тонней уӕнгти нӕ фонси бӕрцӕ дӕр анзӕй-анзмӕ фулдӕр кӕнуй, уоми ба нин гъӕууонхӕдзарадон министрад ка етӕ хъӕбӕр устур ӕнхусдзийнадӕ хӕссунцӕ, субсидитӕ дӕттунцӕ ма ставд фонс, листӕг фонс, бӕхти нимӕдзӕ кай, етӕ анзӕй-анзмӕ фулдӕр кӕнунцӕ. Маркус ма ныр ды хорз хабӕртты тыххӕй ӕмдзӕвгӕйы хуызӕн радзырдтай, нӕ уыцы лӕгъзӕй. Хазбатыр бады мӕ хъусы Кӕс-ма, Ӕрӕфы район цы сгуыхтдзинӕдты равдыста, фӕлӕ Хадзыбатыр дӕр афӕрсӕм, нӕ лагир дӕр уӕдӕ фӕсте нӕ баззадаид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ӕрӕфы районимӕ йӕ ӕнӕхъӕн районимӕ абарӕн нӕ уыдзӕн, фӕлӕ лагир нӕ уый йӕ фӕзуатмӕ гӕсгӕ къаддӕр у, фӕлӕ уӕддӕр Хадзыбатыр фарон, куыд загътам, афтӕмӕй систут мӕнӕ адӕмӕн хӕрзвадатдӕр хъуыддӕгтӕ кӕм сарӕзтат, ахӕмтӕ, фӕлӕ асаста дӕхи зӕрдӕ цӕмӕй барухс и, мӕнӕ дӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссыс, уыцы хъуыддӕгтӕ цавӕртӕ сты? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ сӕйрагдӕр горӕты парк нӕм кӕй фӕзынди нӕ аргъуаны алыварс. Мӕнӕ ӕрӕджы цы парк байгом кодтой, уый, байгом и, уый адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, цӕрӕгойтӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг бирӕ адӕм дзы фӕулӕфынц, сывӕллӕттӕн дзы бирӕ хъазӕн бынӕттӕ скодтой, тынг дзӕбӕх цӕуы. Уый иу, фӕлӕ ма ноджы зонын ӕмӕ байгом дзы кодтой ӕнусон арт дӕр. Нӕ, уый дӕр уыцы парчы мидӕг и. Так нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын ӕй равдисой Алагиры парчы, нӕ, йӕ ӕддаг бакаст куыд у, уый. Нӕ уый йӕ ӕвдыстам, нӕ нӕ равдысты дӕр, фӕлӕ нӕ фӕнды бӕлвырддӕр фенын йӕ уый тыххӕй. Парк сарӕзтад, фӕсивӕдӕн дзы тезгъогӕнӕн бынӕттӕ ис нӕ. Ер уый ӕппӕты ахсджиагдӕр бынат у сымахмӕ гӕсгӕ? Цы уын бантысти бакӕнын уый? Уый дӕр стод ма Адӕмӕн се ппӕты зындӕр сӕйрагдӕр фарста у доны хабар ӕмӕ Алагиры нӕ дыууӕ сӕйрагдӕр уынджы, Къостайы уынджы ӕмӕ Ленины уынджы доны трубатӕ баивтам, сног сӕ кодтам ӕмӕ нӕ фадат иннӕ аз федералон хцатураджы иннӕ аз ӕнӕхъӕн план кӕнӕм ӕнӕхъӕн Алагиры донтрубатӕ баивын, цӕмӕй сӕ сног кӕнӕм. Уый тыххӕй уымӕн мӕ ӕртӕккӕ уыцы фарста ӕппӕт ахсджиагдӕр у. Мӕ иннӕ аз ма хъавӕм, ацы аз дӕр скодтам фӕндӕгтӕ, тынг бирӕ фӕндӕгтӕ баплан кодтам, сног сӕ кодтам, фӕлӕ хъавӕм иннӕ аз дӕр сӕ фылдӕр, фылдӕрӕй фылдӕр сӕ куыд скӕнӕм асфальтӕй ӕппӕт фӕндӕгтӕ. Нӕ уый хъуыды кӕнын, Алагиры уыцы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куы цыдысты мӕнӕ парчы, уӕд бирӕтӕ хъуыр-хъуыр кодтой, доны хӕтӕлтӕ ивд куы цыдысты, уӕд ныртӕккӕ алагирӕгты зӕрдӕйы ахаст куыд у? Тынг тӕккӕ се ппӕндӕр зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕппӕт дӕр тынг бирӕ сывӕллӕттӕ дзы вӕййы, тынг бирӕ сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ алыхуызон асмӕ дзы фӕулӕфынц, фӕхъазынц, се ппӕт дӕр разы сты, се ппӕт дӕр цин кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Умар, Рафы районы ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕ ӕвӕццӕгӕн ничи амбулдзӕни, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Хадзбатыр Алагиры парчы кой кӕны, ныууайдзынӕ фенынмӕ уыцы парк. Нырма нымадзут дӕхӕдӕгӕй? Адтӕн си уже Алагир уарзон гъӕубӕстӕй, Алагири хуӕрзадӕн цӕрунцӕ, удта сӕ рагфидӕлтӕ кай, уони дӕр хуарз нимайунцӕ, тугъдон адӕни дӕр ма ӕнур Алагири паркӕй, аргъуан, киристон аргъуани рази ечи фадуӕттӕ ке барӕхсугъд кодтонцӕ, е устур хуарздзийнадӕй цӕргутӕн дӕр, уомӕн ӕма сувӕллӕнттӕ дӕр рацӕудзӕнцӕ, хестӕртӕ дӕр бауолӕфдзӕнцӕ, мах дӕр Чиколай уӕхӕн парк искодтан, ачи анзӕй байгон кодтан, парк Победа хоннуй, Уӕлахездзийнади парк, ма хеуоми дӕр хеуӕхӕн бунӕттӕ скодтан, Чиколай бацӕуӕни, ма ещи спортивон площадкӕ дӕр, ещи сувӕллӕнттӕ кӕми гъазунцӕ, удта нӕ районӕй ка рандӕй Фидибӕсти устур тухтмӕ ма устур скъухджийнадӕ ка рарвиста, уочи хъайтарти бюсттӕ дӕр си ниввардта Махъоти Алихан, Калати Семен, Ецати Ӕхсарбег, удта Юрченко Иосиф уруссаг лӕппо. Ма хетӕ дӕр хечи парки хурфенцӕ, удта ма нин Москвей Миноборонӕй балӕвар кодтонцӕ рагон тугъдон пушкӕ, ма уой дӕр исивардта, ма хъӕбӕр хуарз фадӕттӕнцӕ, рохс си ес, адӕнимӕ цӕунцӕ ма сӕ уолӕфт уадзунцӕ. Федтат, ӕхсызгон цы у нӕ программӕты иу хаттӕй иннӕ хатмӕ. Ахӕм цыдӕр хорз ӕхсызгон хабӕрттӕ фӕдзурут, байгом кодтам фӕлладуадзӕн парк, цавӕрдӕр ног бынӕттӕ фӕзыны спортивон комплекстӕ ма афтӕ дарддӕр. Зӕгъ-ма, Хадзбатыр, ног азӕй ды канд дӕхицӕн нӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, афтӕ Алагиры сӕргълӕууӕг дӕ, цы дӕ фӕнды фенын ног азы, цӕмӕй йӕ алагирӕгтӕ дӕр феной уыцы хъуыддаг, уыцы хорздзинад цы уыдзӕни? Ног азы цӕмӕ бӕллыс? Фыццаджыдӕр адӕмӕн цӕмӕй труба, дон трубатӕ баивӕм ӕмӕ уый Алагиры риссаг фарста. О, Алагиры риссаг фарста у ӕцӕгӕйдӕр ӕмӕ фӕндӕгты кой бакӕнӕм. О, фыццаджыдӕр дон трубатӕ баивдзыстӕм ӕмӕ уӕд сӕ уже фӕндаг. О, дыууын ӕртыккӕгӕм азы. Дыууын ӕртыккӕгӕм азы нӕ планы ныртӕккӕ вазыгджындӕр. О, уыдон ахсджиаг хъуыддӕгтӕ вӕййынц. Омар хӕрзцыбырӕй уӕ пълантӕ цавӕр сты? Устури хӕстӕ есӕн нӕуӕг анзмӕ зонӕн удта федар ӕнхусдзийнадӕ ке есӕн республики хецауадӕй, зӕрдӕ нин байвардтонцӕ ма цалцӕг кӕнджан ахуради хайади дууӕ устур скъолай, е Хӕзнидони, удта Махчески рагон скъола. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ма устур куст цӕудзӕй фӕндӕгтӕбӕл, райдӕдтан фӕндаг цалцӕг кӕнун Верхний Згиткай, Уӕллаг Згит, Мацути уӕнгти, ма Уӕллагкоми адӕм ка удта туристтӕ, етӕ дӕр хъӕбӕр хуарз фӕндагбӕл цӕун райдайдзӕнцӕ. Джинагъӕмӕ фӕндаг искӕнджиан, Чиколабӕл объездной фӕндаг искӕнджиан, ма цӕмӕй лӕдӕрайтӕ, уой туххӕй ечи объекттӕ кай, уонӕн сӕ сметный аргъ кай е хъӕбӕр устур фӕууй, миллиард сомеми уӕнгти уӕхӕн устур гъуддӕгтӕ конд цӕудзӕй. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ма архайджиан иннӕ гъуддӕгтӕбӕл дӕр е коммуналон гъуддӕгтӕ дон ӕрбауадзиан Сахолай Толдзгуни гъӕумӕ проектен цӕттӕ е ӕхцай фӕрӕзнитӕ бӕрӕггонд ӕнцӕ, ма Толдзгуни дӕр адӕн донӕй пайда кӕндзӕнцӕ парахат. Архайджиан канализационный гъуддӕгтӕбӕл Чиколай, Мухабуттуевабӕл реконструкци кӕнджиан канализаци. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ма фӕууоджиан куст физкультурно-оздоровительный комплекс кай уой май фиццаг сентябрьмӕ конд ӕрцӕудзӕй, уоми дӕр пъланмӕ гӕсгӕ куститӕ цӕунцӕ. Етӕ тӕккӕ устурдӕр гъуддӕгтӕ нцӕ. Омар, иннӕ хабӕртты тыххӕй та ма мӕнӕ ныртӕккӕ цы радзырдтат, уый пъланы цы уыдоны тыххӕй дзурдзыстӕм 2021 азы. Дзурдзыстӕм ӕмӕ сӕ ӕвдисдзыстӕм. Баныхас кодтам. Бузныг. Бузныг зӕгъын сымахӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Чи рбацӕуы, уыцы ног азы хорзӕх уӕд, ӕмӕ уӕ пълӕнттӕн мах дӕр ӕвдисӕн куыд уӕм, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн. Ӕз акӕсон нӕ иннӕ уазджытӕм. Ӕрбацыдысты нӕм минӕвӕрттӕ Кировы районӕй, Кировы фӕсивӕд, Кировы районы фӕсивӕд уӕ изӕр хорз. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, 2002 ныртыккӕгӕм аз Уӕрӕсейы нысангонд ӕрцыд ахуыргӕнӕг ӕмӕ хъомылгӕнӕджы афӕдзыл. Скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты кусджытӕм уыдзӕн уӕлдай хъусдард. Паддзахадон куыстуӕтты ахуыргӕнӕджы ӕмӕ хъомылгӕнӕджы мызд абон у ӕппӕтӕй къаддӕр. Нӕ бӕстӕйы разамынды нысан у, цӕмӕй ахуырады кусджыты мызд фылдӕргӕнгӕ цӕуа. Ацы къабазы фӕллойгӕнджыты схонӕн и нӕ рӕстӕджы хъайтартӕ. Ӕмӕ уыцы хъӕбатыртӕй абон нӕ студимӕ фӕхуыдтам, куыд загътон, афтӕмӕй Кировы районы минӕвӕртты. Уыдон сты конкурс педагогон дебюты уӕлахиздзау Кӕрдзыны скъолайы информатикӕйы ахуыргӕнӕг Тохтиаты Индрис. Конкурс афӕдзы хуыздӕр ахуыргӕнӕджы номыл тохгӕнӕг Елхоты фыццӕгӕм скъолайы англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Сӕлбиты Зӕринӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр хъомылгӕнӕджы архайӕг Куыдзеты Гита. Гита та кусы Елхоты цыппӕрӕм рӕвдауӕндоны логопедӕй. Уӕ изӕр хорз иу хатт ма. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, уӕлахиздзаутӕ систут уал уӕ районы мидӕг нӕ, фӕлӕ уӕхи цӕмӕ цӕттӕ кӕнут? Мӕнӕ уал ацы аз 2002 дыккӕгӕм азы фӕуӕлахиз стут районты алы номинациты, алы конкурсты. 2002 ӕртыккӕгӕм аз уӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Республиканский конкурсмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Аха, Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Ма куыд цӕттӕ кӕнут уӕхи? Цӕттӕ кӕнӕм уый, о, фӕлӕ уӕ куыст цӕй мидӕг вӕййы? Чингуытӕ фӕлдахут, библиотекӕты бадут, куыд у? Чингуытӕ дӕр фӕлдахӕм, фӕлӕ нӕ хистӕр коллегӕтӕм дӕр бацыдыстӕм ӕмӕ сӕ фӕрсӕм, куыд хуыздӕр раттӕм нӕ урочытӕ, куыд райдайӕм бынӕй. Иудзырдӕй уӕхи цӕттӕ кӕнут, цӕмӕй республикӕйы дӕр кӕцы бынат бацахсат? Районы цӕмӕй сӕрбӕрзонд хӕссой махӕй, нӕ район. Ага, ома призон бынӕттӕ нӕмыгӕй хъуамӕ мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы. Индрис, фӕнды мӕ дӕу уал афӕрсын, нӕ информатикӕйы уроккӕй скъолайы се мбӕхсӕм, нӕ? Ӕз ӕй не мбӕрстон, стӕй йӕ нӕ уарзтон. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ информатикӕйы урокмӕ куыд цыбылӕй цӕуынц ӕви куыд? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццагӕн хъӕлӕн стол цыма у, афтӕ только мӕнӕ компьютер байгом кӕ ӕмӕ дзы ахъаз. Фӕлӕ информатикӕ бынтон афтӕ нӕу. И дзы бирӕ ӕндӕр хуызӕй. Ерсыды куыд сцымыдис кӕныс? Уымӕн ӕз ӕй хъуыды кӕнын, цыдӕр программӕтӕ нын аразын кодтой. Ныр не схъыг вӕййынц сывӕллӕттӕ уыцы урокӕй? Нӕ, ӕппынӕй нӕ хъыг кӕнынц, тынг зӕрдиагӕй дзы бацӕуынц. Ахӕм циндзинадӕй куы рбацӕуынц урокмӕ, уӕд уже ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ цин ракӕны ӕмӕ ӕндӕрхуызондӕй дӕр ратдзӕни йӕ урок. Сӕ бон программӕтӕ кӕнын у? Райдыдтой. Мадам, куыд кӕсы, нӕ уый та ерманы информатикӕйы программӕйы цыдӕр аивын хъӕуы ӕви куыд цӕуы, афтӕ хорз у, сывӕллӕттӕй хорз ӕмбарынц? Нӕ хъӕуы. Ивын ӕй нӕ хъӕуы. Просто фылдӕр сахаттӕй куы раттиккой, уӕд ӕнцондӕр уаид. Фылдӕр сахатты дӕр ма уӕ хъӕуы нӕ? Ӕмӕ сывӕллӕтты цымыдисдзинад нӕ уый информатикӕйы рдӕм фӕфылдӕр и ӕви нӕ? Куыд дӕм кӕсы дӕумӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр и. Ну, фылдӕрӕй райдыдтой ахуыр кӕнын. Индрис ма дӕумӕ фӕстӕмӕ рахиздзынӕн, фӕлӕ мӕ фӕнды ныртӕккӕ та Зӕринӕйы афӕрсын нӕ. Зӕринӕ, ды цы ныхӕстӕ зӕгъис нӕ? Мӕнӕ англисаг ӕвзаг сахуыр кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕ дын сывӕллон загъта, нӕ никуы мын рауайдзӕни. Уӕд цы ныхӕстӕ зӕгъис ды уыцы сывӕллонӕн, цӕмӕй ӕдӕрсгӕйӕ бавнала фӕсарӕйнаг ӕвзаг сахуыр кӕныныл? Мах хъуамӕ сывӕллӕттӕн бамбарын кӕнӕм, уыцы ӕвзаг ӕппӕт дунейы ӕвзаг у, уый, ӕмӕ алы урок хъуамӕ архайӕм ууыл, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа уыцы ӕвзаг. Зын хабӕрттӕ хъуамӕ ӕвдисӕм, ӕнцондӕр сӕм цы куыд кӕсы, ахӕм мадзӕлттӕй ууыл хъуамӕ архайӕм. Фӕкӕсы сӕм зын, фӕлӕ махӕн мах хъуамӕ архайӕм ууыл, цӕмӕй ӕнцондӕр сӕм куыд кӕса ӕмӕ куыд бауарзой уыцы ӕвзаг. Ӕз ууыл архайын. Мэр, уӕ зонындзинӕдтӕ, зӕгъӕм, конкурсы архайут, нӕ, Гита? Иуӕй уӕ иннӕмӕ фарста дӕтдзынӕн, ӕмӕ мӕ бардзыстут, конкурсы фӕархайут, уӕ фӕлтӕрддзинад, уӕ куысты ногӕй цы базыдтат, уый уын конкурсы цы пайда хӕссы? Куыд дзы спайда кӕнут конкурсы уӕ фӕлтӕрддзинадӕй? Конкурс цӕуы ӕртӕ этапӕй. Алы этапӕн дӕр ис йӕхи ном. Конкурсдзаутӕ ирдӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ равдыстой сӕ Зонддзинад Ир дзы мӕхӕдӕг цы райстон, мӕхӕдӕг дзы райстон, бирӕ зонддзинӕдтӕ дзы базыдтон, базыдтон дзы ног адӕмы. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг ӕртыккӕгӕм рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕгӕн Ардасенты Зарайӕн. Кӕрӕдзи зонгӕ дӕр нӕ кодтам, афтӕ мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди ӕмӕ мын баххуыс кодта. Ома кӕрӕдзийӕн дӕр ма ӕххуыс Да, о, о, о. Ӕнӕмӕнгӕй кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам, ӕмӕ цӕмӕй фыццаг бынат райсӕм. Ер зӕгъӕм, конкурсы информатикӕйы цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ уын дзы? Махӕн махӕн педдебюты уыди дыууӕ этапы. Фыццаг урок раттын, урокмӕ внеурочные мероприятия, дыккаг та уже пресс-конференци. Урочы нӕм уыди ӕнцондӕрӕй раттын ног темӕ, фӕлӕ куы рхауди нӕм, уӕд мӕм ӕрхауди мӕнмӕ, допустим, дыккаг дыккаг сахат иу темӕйӕн. Мӕ уже уыди ӕнцондӕр, рацыдысты уыцы темӕмӕ. Мах райдыдтам уже ногӕй йӕ уже компьютертыл дӕр цӕмӕй акусой, уый сын ноджы Мӕнӕн зын уыдзӕни, тӕккӕ ныртӕккӕ уый ӕппӕт хабӕрттӕ бамбарын, уым куы нӕ уай, уӕд ӕвӕццӕгӕн зын вӕййы. Фӕлӕ зӕгъ ма мын, Индрис, ӕрыгон лӕппу, компьютерыл зоныс, скъоламӕ ӕвӕццӕгӕн цӕйдӕр тыххӕй бацыдтӕ. О, Цы уыди уыцы мӕн мӕн фӕндыди раттын Ӕз цы зонын, уыдон кӕстӕртӕн дӕр раттын. Куыд кастӕн мӕхи кӕстӕр хомӕ, мӕ уымӕн куы ницы, куы-иу не мбӕрста уыцы темӕ, уӕд та йемӕ кус, мӕ уый уже куы-иу федтон, йӕ цӕстытӕ-иу куы базонгӕ, куы-иу базыдта уыцы йед, уӕд-иу мӕнӕ уыцы азартимӕ куы райдыдта дарддӕр йӕхӕдӕг архайын, уымӕй ӕнцондӕр у. Мӕ уд райдыдтон мӕхӕдӕг дӕр архайын. Ома, дӕ хомӕ гӕсгӕ сты ахуыргӕнӕг? Цы диссӕгтӕ хъусын. Гита, дӕуӕн та дӕ ӕккуырсӕн цы уыди, цы дӕ бакодта логопеды дӕсныйад райсынмӕ? Логопеды дӕсныйадмӕ райста, бакодта гыццылӕй скъоладзауӕй мӕ тынг фӕндыдис рӕвдауӕндоны кусын. Мӕ единица куы фӕзындис, уӕд мын сӕрлӕууӕг рӕвдауӕндоны радта мын уыцы единица мӕнӕн. Нырма университеты куы ахуыр кодтон, уӕд мӕм ӕрыгон чызг ӕрбацыди. Мӕ мын загъта, йӕ ныхасы хъӕд ӕвзӕр ӕвӕрд уыди. Мӕ разӕй куыстой йемӕ цалдӕр специалисты. Мӕ мын, куы мӕм ӕрбайдзы, уӕд мын афтӕ загъта, дӕуӕй фӕстӕмӕ никӕдӕм уал ацӕудзынӕн. Ну, цымӕ равзӕрста цымӕ дӕу? Хъусгӕ фӕкодта? Хъусгӕ фӕкодта, хъуысгонд уыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, фехъуыста мӕ. Мӕ ныфсӕм нӕ хастон, разӕгъгӕй мӕ ныфсӕм нӕ хастон, уый тыххӕй мӕ нырма университет кӕронмӕ нӕ фӕдӕн. Фӕлӕ-иу мӕ зӕрдӕ ӕрбалӕуд йӕ ныхӕстӕм. Дӕуӕй фӕстӕмӕ никӕдӕм уал ацӕудзынӕн. Мӕ мӕхицӕн нысан радтон, что цӕмӕй кӕронмӕ бакусон уыцы чызгыл. Мӕ кӕронмӕ бакуыстам дыууӕ мӕймӕ, йӕ ныхасыхъӕд срӕсугъди. Федтай, уый дӕр хорз сгуыхдзинад у, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Зӕринӕ, ӕрбахӕццӕ кӕны ахуыргӕнӕджы мӕ хъомылгӕнӕджы афӕдз, нӕ? Ног аз уый уыдзӕни. Сымах иуылдӕр стут ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнӕг, сывӕллӕттимӕ кусут иууылдӕр. Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс уыцы ног азмӕ? Мӕнӕ йӕ рахуыдтой ахуыргӕнӕджы аз, нӕ? Цы хорздзинад ӕрхӕсдзӕн дӕумӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕн? Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххуысмӕ. Ӕххуысмӕ, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕм баххуыс кӕной, фӕлтӕрддзинад нын куыд радтой. Ӕз ӕрыгон ахуыргӕнӕг дӕн, мӕхӕдӕг ма лӕууын, цӕмӕй кӕмӕй фӕлтӕрддзинад фылдӕр, уыдонӕй ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн куыд дӕттой, куыд нӕ ахуыр кӕной, мах ахуырӕй нӕ тӕрсӕм, мах уыдонмӕ кӕсӕм кӕнӕм, афтӕ куыд нӕ ахуыр кӕнынц, уый. Конкурсы бон, конкурсный бонтӕ куы уыдысты, уӕддӕр мӕнӕн мӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ, фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ тынг мӕм фӕкастысты, уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕртӕ дзы уже принимать кодтой участие уыцы конкурс, зӕгъӕм, афтӕ ерысы учитель года-йы. Ӕмӕ баххуыс нын кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг сын уый тыххӕн зӕгъын. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ууыл, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн кӕд ӕнцондӕр фӕуаид, кӕд ног истытыл сахуыр кӕниккам нӕхи. Зонындзинӕдтӕ. Зонындзинӕдтӕ райсӕм. Уый дын фыццаджыдӕр у, Хорз, Индрис, дӕуӕн та мызд ӕви ахуыргӕнӕджы дӕсныйад? Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Ӕрцӕгӕй зӕгъыс? О, Махӕн мӕнӕ ныр куыд загъта, куы райдыдта нын нӕ конкурс, уӕд фыццагыдӕр ацыдтӕн нӕ хистӕр ахуыргӕнджытӕм ӕмӕ сӕ райдыдтон фӕрсын алцӕуыл дӕр, куыд хуыздӕр мӕ уыдзӕни. Ӕмӕ мын уыдон мын дӕ Алы этап дӕр мын радзырдтой, мӕ уый ноджы зӕрдиагдӕр у. Ердын зӕгъӕм, загътой мӕнӕ нефть уадзӕн заводы ис, мӕнӕ компьютерыл чи кусы, ахӕм кусӕг нӕ хъӕуы. Уӕд нӕ ныууадзис скъола мӕнӕ ацӕуис. Ермасагӕй зӕгъ, нӕ ана? Нӕ. Тӕхудиаг, де скъоламӕ кӕдӕм хъусынц, уӕддӕр кӕрдзын, уӕд нӕ хъуамӕ дӕ мызд фӕфылдӕр кӕной. Хӕдӕгай дӕ мыздӕй разы дӕ, Индрис? Разы. Ды та, Гита? Ӕз дӕн разы. Еркӕсут ма, Ером, ӕвӕццӕгӕн, чи хъуса, зӕгъӕм, министрадӕй, уыдон зӕгъдзысты, адон разы скуысты сӕ мыздӕй, цы ма сын фылдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ уӕд ахуыргӕнджытӕ афтӕ куы дзурынц, нӕ мызд фылдӕргӕнинаг у, уымӕн ӕмӕ цӕгӕй дӕр куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй ахуыргӕнджыты Куыд чи кусы, уымӕн йӕ мызд дӕр афтӕ у. Цы кусы, ууыл ын кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы ахуыргӕнджытӕн сӕ мызд. О, зӕгъӕм, цӕмӕй Ирыстоны дӕ бон сӕрибарӕй, сӕрибардӕр зӕгъа, ӕнцонӕй цӕрын уа, цӕмӕй дын хиуӕттӕм дӕр ацӕуын бар уа, цавӕрдӕр бӕрӕгбӕттӕм афтӕ дарддӕр нӕ. О, абалц кӕнын дӕр у, дӕ хӕдзары дӕр иу ран куыд бацына. Сымахмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ахуыргӕнӕджы, хъомылгӕнӕджы мызд цас уа мӕймӕ, цӕмӕй дӕ бон уа цӕрын ӕнӕкъуылымпыйӕ? Афтӕ нӕ зӕгъын парахат цард, фӕлӕ нӕкъуылымпыйӕ. Зӕгъӕм, уыцы аз 2002 фыццӕгӕм азы фылдӕр сахаттӕ мӕм уыди мӕнмӕ, ӕмӕ уӕд мӕ мызд уыди фылдӕр. Ныр ацы аз фӕкъаддӕр сты мӕ сахаттӕ, мӕ мызд дӕр уӕд фӕкъаддӕр, естественно. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы нын скӕниккой фылдӕр, фӕлӕ абоны бон мӕн цы исӕм, уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Фӕлӕ куы фӕфылдӕр кӕниккам, уӕддӕр Та иттӕг хорз уаид. Иттӕг хорз уаид. Науӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг загъта, ӕмӕ ног азӕй фӕстӕмӕ бюджетон организацитӕм чи цӕуы, чи хауы, уыцы ахуыргӕнджытӕн сӕ мыздмӕ бафтдзӕни 1000. Кӕд стыр нымӕц нӕу, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕйы ӕхсызгон у, нӕ? Рӕвдауӕндон дӕр. Ахуыргӕнӕджы кой дзырди. Федтат, ацы хъуыддаджы фарстытӕ сывзӕрдысты, сымах зӕгъут, мызды хабар разы стӕм, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй адӕймаг цавӕрдӕр сфӕлдыстадон куыст кӕна, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕгмӕ хъомыладон куыст дӕр дон сфӕлдыстадимӕ баст сты, нӕ уый тыххӕй хъуамӕ йӕ мызд дӕр афтӕ уа. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ архайдзысты уыцы хъуыддагыл, сымахӕн уӕ мызд дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Мӕ ахсджиаг у, цӕмӕй ӕрыгон адӕймаг скъолайы баззайа. Сымахӕн уе скъолайы ӕрыгӕттӕ бирӕ зӕрдӕм зӕгъӕм кӕрдзыны? Махӕн ну, бынтон афтӕ нын бирӕ не сты, фӕлӕ кӕстӕртӕ дӕр райдыдтой фӕстӕмӕ цӕуын. Ныр мӕнӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй райдыдтой, сабыргай райдыдтой Ма зӕгъӕм, кӕрдзыны ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ кӕцӕй сты? Кӕцы Кӕрдзынӕй дзы Кӕрдзынӕй сӕхӕдӕг Кӕрдзынӕй, о. Уый дӕр хорз хъуыддаг у. Хорз, зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, ног аз ӕрбахӕццӕ кӕны. Нӕ программӕйы архайджытӕ абон фӕрсдзынӕн сӕ фылдӕр уый тыххӕй, цы дзы курдзыстут, цӕмӕ бӕлдзыстут, цӕмӕй 2002 ныртыккӕгӕм азы уый ӕрцӕуа, зӕгъгӕ, интерес цымӕ уый? Ног аз нын цы нӕм и, уый Дӕ сусӕг, дӕ зӕрдӕйы сусӕг хъуыды фӕндтӕ дӕр нын зӕгъ, кӕнгӕ нӕ ниуӕд. Дон афтӕ нӕ, фӕлӕ Ома зӕгъын кӕмӕй у дон? Цы нӕм и, уый нын ныууадзӕд, мӕ нын ӕвзӕрӕй мацыуал ӕрбахӕссӕд. Ацы Украинӕ нӕм цы хабӕрттӕй уыдон куы ацӕуиккой, мӕнӕ куы ныууадзиккой уыцы хабӕрттӕ, ӕндӕр нӕ фылдӕр цыма хъӕудзӕн. Гита. Ног аз къӕсӕры мӕ фӕнды зӕгъын ӕппӕт ирон адӕмы мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырдзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Хӕсты быдыры цы хъӕбултӕй, уыдон сӕ ныййарджытимӕ куыд фембӕлой ӕнӕнизӕй, мӕ сӕ зӕрдӕрухсӕй куыд фембӕлой иумӕ, уый мын мӕ зӕрдӕйы зӕгъы сын, ӕндӕр мӕ ницы хъӕуы, сабырдзинад куыд у, афтӕ. Сымахӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, Зӕринӕ, зӕгъинаг дӕ цыдӕр нӕ? Гита куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уӕлахизӕй нӕ лӕппутӕ, ирон лӕппутӕ, канд ирон лӕппутӕ нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы лӕппутӕ дӕр рцӕуӕд сӕ ныййарджытӕм. Ӕмӕ ног аз афтӕ фӕзӕгъынц, ног хӕстӕ хӕрзтӕ ӕрбахӕссы. Мӕнӕ ног хӕрзтӕ куыд ӕрбахӕсса, ууыл Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ууыл. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Ӕз та сымахӕн зӕгъын, цӕмӕй конкурсы уӕлахиздзаутӕй сыздӕхат уӕ хӕдзӕрттӕм, уе скъолатӕн уӕ хъӕуӕн кад куыд ӕрхӕссат, афтӕ. Фӕсивӕд, Ерманӕн хатыр фӕуӕд, закӕсон мӕ иннӕ уазджытӕм. Сымахӕн бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ныр та нӕм ӕрбацыдысты уазӕгуаты рахизфарс минӕвӕрттӕ. Уӕ изӕр хорз, фӕсивӕд. Уӕ цуры хъазӕнтӕ уӕвгӕ хъазӕнтӕ нӕ уыдон сты куыстытӕ, уӕвгӕ цавӕр, уый та тӕккӕ бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм ууыл. Ӕфсады службӕ кӕныны ӕмгъуыд адарддӕр кӕнын, ипотекӕ исгӕйӕ процентты бӕрц фӕкъаддӕр кӕнын, мызд фӕфылдӕр кӕнын, ахӕм хорзӕхтӕ саразын уынаффӕ 2002 дыккӕгӕм азы рахаста Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ ӕрхаудзысты IT-технологиты специалисттӕм. Уӕдӕ нырыккон технологитыл чи кусдзӕн, уыдонӕн сӕ уавӕр хуыздӕргӕнгӕ цӕудзӕн. Рӕстӕг нӕ афтӕ домы. Сӕ зонд машинӕтӕ аразынырдӕм кӕмӕн у, уыдон сты абон не студийы. Беслӕны сывӕллӕтты рӕзты центр Альтаир ахуыргӕнӕг Кокайты Валерий ӕмӕ йӕ хъомылгӕнджытӕ Кокайты Сергей ӕмӕ Дыгуры Олег. Иу хатт ма уӕ изӕр хорз. Зӕгъ-ма уӕдӕ, Валерий, иугӕр IT-технологитӕм ахӕм цӕстӕнгас дард цӕуы нӕ хицауады рдыгӕй, уӕд зӕгъӕн ма сывӕллӕттӕн сӕ хъул сах абадти? О, абон ацы IT-технологитӕм тынг кӕсы паддзахад дӕр. Уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ нӕхӕдӕг дӕр уынӕм, ӕнӕ уыцы технологитӕ ӕппындӕр размӕ цӕуӕн нӕй. Мӕнӕ машинӕты кӕнӕн дӕр, иннӕ дзаумӕтты дӕр ӕмӕ бирӕ бирӕ каст цӕуы. Стӕй скъолатӕм дӕр дзӕбӕх радтой дзаума ӕмӕ нӕ бон кусӕн у, стӕй кусын дӕр нӕ фӕнды мӕ сӕ раст кӕндзыстӕм уыцы хъуыддӕгтӕ. Ирӕзон Валеримӕ ацы аз сымахӕн ӕнтыстджын рауади. Уый дын уыдыстут паддзахадон думӕйы, раст? Цӕй мидӕг уыди уӕ балцы сӕр, уый ма нын бӕлвырддӕр уӕхӕдӕг радзурут. Дума нӕм Дума нӕ бадзырдтой паддзахады Думӕмӕ. Уыдысты дзы Уӕрӕсейы минырдӕг сывӕллӕттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Ӕмӕ хуыздӕр, хуыздӕр докладтӕ байхъуыстам, куыд кусын хъӕуы, уый дӕр нын бацамыдтой ноджы хуыздӕр. Ӕмӕ дзы фестӕм, ӕмӕ нын грамотатӕ дӕр радтой, ӕмӕ дзӕбӕх нӕ федтой, ӕмӕ афтӕ Ирӕ куыд зонын, афтӕмӕй Сергеимӕ ацыдтӕ уырдӕм, нӕ? О, Сергеимӕ, стӕй ма дыууӕ лӕппуйы горӕтӕй ӕртӕ сывӕллоны сӕ кодтон. Сергей, зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, цы куыст сын равдыстай, уый цӕимӕ баст уыди, дӕ проект пайда цӕмӕй ӕрхӕсдзӕн? Мӕ куысты темӕ уыди цъирӕн машинӕ, доныуадзӕн системӕйы, бухардоны цехы. Ӕмӕ цӕмӕ, уымӕ цӕмӕ аздӕхтай дӕ хъус уыцы технологимӕ, цы пайда ӕрхӕсдзӕни? Ома, ерӕй зӕгъӕм, ӕз не мбарын, нӕ, уый ды зоныс уыцы технологитӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕймагӕн уый цавӕр пайда ӕрхӕсдзӕн, зӕгъӕм, уыцы хъуыддаг, цы проектыл кусыс, уый? Бухардон уадзы минералон дон. Цехмӕ ис скважинӕ, мо скважинӕйы цӕуы 12 градусы тӕвд дон. Мӕ дон цӕуы уазал кӕн машинӕмӕ, мӕ уым 4 градусмӕ стӕрынц. Тӕвд уӕлдӕф ма ацӕуы, мӕ пайда ницы дӕтты. Ма фесӕфы уыцы тӕвд, нӕ? Фесӕфы, мӕ ницы пайда вӕййы. Мах скодтам машинӕ, уыцы тӕвд чи исы, мӕ дон цӕуыны системӕмӕ чи саразы. Цех тӕвд кӕны, адӕм хъармы бадынц. Газ уӕлдӕфмӕ нӕ цӕуы, природӕйыл. О, ӕрдзыл ӕвзӕрдӕм нӕ зыны? Нӕ. Аха. Ома, раздӕр уӕлдӕфмӕ ӕнӕвгъауӕй цы хъарм калдтой, уый сымах ӕмбырд кӕнут ӕмӕ йӕ хъармгӕнӕн системӕмӕ батарейтӕ кӕй хонынц, нӕ, уыдонмӕ уагътат. Уыдон хъарм кӕндзысты. Ныридӕгӕн уыцы уӕ технологийӕ пайда кӕнут ӕви нырма йыл кусгӕ кӕнут? Бакуыстам уже Ермӕ скӕнын хъӕуы ӕндӕр кусдзӕни. Ӕмӕ йӕ кӕм ауадздзыстут? Уыцы хъуыддаг арӕзт кӕм ӕрцӕудзӕни? Бӕрӕг у? Уыцы хъуыддаг ацӕудзӕни цехтыл, скважинӕтӕ кӕмӕй Ома организациты конд цӕудзысты, нӕ? Мӕнӕ хуымӕтӕг цӕрӕн фатертӕм. Уазал дон кӕм кӕнынц, уазал дон, дон кӕм уазал кӕнын хъӕуы, уым цы тӕвдтӕмӕ цӕуы, алы ран дӕр ӕй скӕнӕн ис. Ахӕм цехтӕ кӕм и, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы сты, ӕнӕхъӕн дунейы нырма дзӕбӕх. Ӕрмӕст ӕрмӕст ацы заводты минырдӕг сомы. Фылдӕр миллион, миллион ӕрдӕг сомӕй фылдӕр пайда дӕтты. Мӕнӕ афӕдзы цы хардз кӕнынц газ, уыцы газ сӕхицӕн зайы ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттыл лет кӕнынц. Ӕмӕ вот ахӕм дзы цӕуы пайда. Ӕрмӕст иу цехӕй. Олег ӕнкъард кӕнын райдыдта, мӕнмӕ гӕсгӕ. Олег, мӕнӕ зӕрдӕбон хъазӕнтӕ схуыдтон, хатыр бакӕнут, нӕ адон сты прибортӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ куыд хуыйнынц техникон ӕвзагыл? Цы сӕ схонӕн и, Валерий? Прибортӕ, роботтӕ, машинӕтӕ? Тӕрсӕнгӕнӕн машинӕ скодта, уый... Кӕцы у, Олег, равдис-ма Тынг проблема у мӕ. Мыст тӕрсынгӕнӕн машинӕ, хъусут ӕй, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мыст тӕрсынгӕнӕн машинӕ кӕцы у? Ӕнӕ цӕхӕрадӕттӕ кӕми, ӕрмӕнӕ мах Беслӕны аэропорты уыцы ис ӕмӕ зымӕгон мыстытӕ мидӕмӕ фӕбырсынц ӕмӕ сӕ дзаумӕттӕ сын нет кӕнынц ӕвзӕр, сӕ хӕринӕгтӕ сын фесафынц ӕмӕ цӕмӕй иу фарс тӕрсын кӕнӕм, ахӕм скодтам ӕмӕ йӕ звук мӕнӕ адӕймаджы хъус нет кӕны, уыцы уӕлдӕр у, мӕ адӕймаг нӕ хъус, фӕлӕ мысты тӕрсынц мӕ иу фарс лидзынц. Ахӕм йӕ домы пайда хӕссы. Ӕмӕ нӕуи дӕр уӕй кӕнынц ахӕм машинӕтӕ, фӕлӕ зынаргъ иу 10 000 у, йӕ дзӕбӕх чи кусы, ахӕм. Мах та дзы 1000 бахардз кодтам, ӕндӕр нӕуи аргъ афтӕ. Ма кӕсут ма, сымахӕй сарӕзтат, Олег, нӕ? Цӕмӕй асламдӕрӕй уӕй кӕнат, ме зӕгъӕм, уӕ бон уӕй кӕнын у? Ахӕм прибортӕ сарӕзтат? Уже нын загътой, дам, кӕнгӕ, дам, нын кӕнут, мӕ, дам, мах исстӕм нӕхицӕн. Федтат, уый ма дзы пайда дӕр хӕсдзыстут. Олег, ма дӕ цӕмӕ бафӕндыди, уӕхимӕ мыстытӕ бирӕ уый тыххӕй сфӕнд кодтай ахӕм машинӕ саразын? Бирӕ уӕм и мыстытӕ? Мӕ сӕ ратардта ацы прибор? Фӕсырдта мыстыты? Талдзы знаг. Нал лидзыныл федтат ахӕм хъуыддаг хъӕуккаг адӕймагӕн уый цас пайда у. Мӕнӕ ма уым ӕндӕр цыдӕр машинӕ. Ӕмӕ ма дзы ацы машинӕ Мӕскуымӕ ластам ӕвдисынмӕ. Мӕскуымӕ бахуыдтой. Ӕмӕ равдыста, стӕй дзы радзырдта, куыд кусы, уый. Ӕмӕ йын майдан радтой, сыгъзӕрин майдан. Дӕ хорзӕхӕй равдис ма нын Олег, дӕ майдан. Рӕсугъд у уый уынын. Стӕй йын йӕ куыст рауагътой мӕнӕ ацы чиныгы. Там ис уыцы куыст куыд кусы, куыд куыд ӕй скодта, уый. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы скъоладзауты дӕр ацы куысты, ацы чиныг сты уыцы куыстытӕ. Дӕ майдан дӕр рӕсугъд у, уый дӕр равдисӕм, нӕ? Фӕлӕ ма мӕ фӕнды афӕрсын Сергейы дӕр. Сергей, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕ ацы аз бацыдтӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ IT-технологиты факультет. Раст ӕй загътон? О, раст ӕй загътай, бацыдтӕн фыццаг курсмӕ. Мӕ куыст мын тынг ӕххуыс кӕны. Ме мбӕлттӕй ӕз арӕхстдӕр дӕн ацы куыстыты. IT-технологиты хабӕртты ӕви мӕнӕ цы темӕйыл кусыс, уыцы хъуыддаджы? IT-технологийы хабӕртты. Федтай? Ома йӕ центры кӕй фӕахуыр кодтай, нӕ Беслӕны, уый дын дӕ зонындзинӕдтыл бафтыдта ӕмӕ иннӕтӕй сӕрӕндӕр дӕ? О, иннӕтӕй сӕрӕндӕр дӕн. Программӕтӕ бирӕ фӕфыстон, роботтӕ бирӕ фӕкодтон. Мӕ уыцы Тынг мын феххуыс сты ӕмӕ ме мбӕлттӕй дӕр фӕарӕхстджындӕр фӕдӕн. Мадам чи хъусы де мбӕлттӕ, уый афтӕ нӕ зӕгъы, куысма йӕхицӕй куыд ӕппӕлы. Ӕз дӕуӕй цауддӕр нӕ дӕн, дын зӕгъдзӕни исчи. Ома уыдон дӕр сӕхи равдисӕнт. Ну, Сергей равдыста йӕхи, уӕртӕ йын Мӕскуыйы дӕр сӕрмагонд чиныджы йӕ уац рацыд. Уыцы куыст дӕр мӕнӕ ацы чиныг рауагътой ӕмӕ уыцы статья дзы рауагътой ӕмӕ ацы чиныг ис. Стӕй ма алы мӕнӕ ацы машинӕ дӕр ма мӕнӕ дын кӕй дзырдтон, уый та у газ агурӕн машинӕ. Мӕнӕ газ кӕм уадзынц, ай ӕндӕр лӕппу кодта, уже Ленинград ахуыр кӕны, мам нӕ леуеттӕмӕй мах дӕр ракодтаиккам, не масяш баззи уый дӕр. Ӕмӕ газ кӕм нӕй, газ кӕм фӕцӕуы, хӕдзары нӕ, уӕд ӕй базоны, газ цӕуы ӕмӕ йӕ крант ӕхгӕны. Ма йӕ бон у хицаумӕ дӕр телефонӕй адзурын, Ома газ афтӕ вӕййы ӕмӕ газ дзӕгъӕл цыд кӕны кӕмдӕр уадзы, дзӕгъӕл кӕмдӕр уадзы ӕмӕ йын уӕд базоны йӕ датчиккӕй. Ӕмӕ йӕ кран сыхгӕны ӕмӕ телефонӕй дӕр ма сигнал Машинӕ йӕ йӕхӕдӕг сыхгӕны? О, йӕхӕдӕг автоматӕй его сыхгӕны мын ацы клапан. Ӕмӕ йӕ уӕд уже бацӕуынц. Стӕй ма сигнал дӕр раттӕн ис газовый хозяйство кӕй хонынц, уырдӕм. Мӕ уыдон дӕр базондзысты мӕ ӕрбацӕудзысты мӕ сдзӕбӕх кӕндзысты, цӕмӕй мауал цӕуа. Ӕмӕ мӕнӕ, Валерий, мыстыты ӕхсӕн машинӕйы кой скодтай нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы машинӕтӕ, мӕнӕ газ бӕрӕггӕнӕг нӕ, дзӕгъӕл цыд чи фӕкӕны, ахӕм прибортӕ ма нӕ уый уӕййаги? Ахӕм прибортӕ дӕр ис, фӕлӕ дон дӕр тынг зынаргъ сты. Иу 10 000 сӕ къаддӕр аргъ у. Махӕн та дзы бахардз кодтам 1000 сом афтӕмӕй афтӕмӕй йын рауади аргъ. Ер мах фӕдзурӕм нӕ иугӕр ног технологиты рӕзтыл дзурӕм, уӕд хъуамӕ дзы адӕмӕн пайда уа нӕ практикон ӕгъдауӕй. Ер зӕгъӕм, ацы прибортӕ дӕр куы апарахат уаиккой, уымӕн ма цалынмӕ цал цауы вӕййы нӕ газӕй фӕхуыдыг сты, зӕгъгӕ, уымӕн дӕр ахъаз нӕ уаиккой? Ӕмӕ сӕ равдыстам мын загътой, сдзӕбӕхтӕм ӕй кӕнут ӕмӕ дам ӕй уӕд ам дӕр уадзын райдайдзыстӕм ӕмӕ йӕ хӕдзӕртты вӕрын ӕнцондӕр уыдзӕн. Мӕнӕ умный дом кӕй хонынц ӕртӕккӕ, уый бирӕ тынгӕд у. Мӕ дам уыцы системӕйы вӕрдзыстӕм. Валерий, цавӕр хорздзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут ног азы, уӕ размӕ цавӕр пълантӕ вӕрут? Ног аз дӕр дарддӕр нӕ кусын хъӕуы уый тыххӕй ӕртӕккӕ Паддзахад нын бирӕ ххуыс кӕны скъолатӕн. Мах организаци мӕнӕ куы зӕгъӕм, уӕд нын абон ацы аз нын ног бакодтой ног хӕдзӕрттӕм дзӕбӕх, дзӕбӕх ӕнцон кусӕн ну, стӕй дзы бирӕ, бирӕ ног дзаума нын радтой ӕмӕ размӕ тырндзыстӕм. Стӕй мӕнӕ куыд кусӕм, мах нӕхӕдӕг нӕ кусӕм. Мах стӕм ныртӕккӕ иумӕгонд уӕллаг скъолатимӕ дӕр, мӕнӕ университетимӕ дӕр баст стӕм, стӕй мӕнӕ аграрон университет уыдонимӕ дӕр баст стӕм ӕмӕ иумӕ кусӕм. Нӕ наукон архайӕг Измаил Хузмиев ӕмӕ наукоты экономикон, стӕй техникон дохтыр у. Ӕмӕ ёй нӕ разамонӕг у ӕмӕ нын дзӕбӕх ӕххуыс кӕны, дзӕбӕх нын амоны. Стӕй институт дӕр чи кусы, уыдонимӕ дӕр дзӕбӕх иумӕ баст стӕм ӕмӕ сӕ проблемӕтӕм ӕххуыс кӕнӕм, стӕй сын мах дӕр иуӕй-иу хатт фӕзӕгъӕм, мӕн ёй кӕнинаг у ӕмӕ иумӕ бакусӕм ӕмӕ сӕ бакӕнӕм. Афтӕ архайӕм. Германы кӕй кой кӕнын, уыдонимӕ уже рауагътам ӕртӕ сборникы. Мӕнӕ иу сборник уай фарон йӕ расяз дӕр уже сборник рауагътам. Электрон уже цӕттӕ у, электрон ӕмӕ ма йӕ гӕххӕттӕй куы рауадзӕм, уӕд уже ӕртыккаг сборник уыдзӕн ӕмӕ ма дзы радзурӕм ӕнӕ ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказон проблемӕтӕ ци, уыцы вопростӕ скӕнӕм ӕмӕ сӕ сындӕггай куыд рӕстмӕ кӕнӕм, афтӕ архайӕм. Бузныг, Валерий. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уе нтыстдзинӕдтӕ фылдӕр кӕной. Наукон фӕндагыл ӕрлӕууыдыстут. Сергей, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн дӕ фӕндаг уӕрӕх уыдзӕни. Дӕ зӕрдӕ наукӕимӕ сбӕттыни? Дӕ царды фӕндаг? Мӕ цард наукӕимӕ баст уыдзӕни айтишникӕй кусдзынӕн. Тынг раст фӕндагыл ацыдтӕ, уымӕн ма куыд загътам нӕ программӕйы райдайӕн, афтӕмӕй уогӕнӕнтӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Олег, дӕуӕн дӕр дӕ къухы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Иу хъуыдыйадӕй мын ӕй зӕгъ, мыстӕхсӕнӕй уӕлдай ныртӕккӕ цӕуыл кусыс? Мӕнӕ ма ацы Хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд нӕ? Уый Олег цӕуыл кусы уыцы хъуыддаг? Ай иумӕ кӕнӕм ацы куысты. Ай у дымгӕйы тых, цӕмӕй электрон тыхӕй кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ уый дӕр мӕнӕ кӕй кӕй кодтон уыцы аэропорты садоводческий товариществойы. Ӕмӕ йӕ скодтам, уже цӕттӕ у мӕ ам горӕты равдыстам, ӕмӕ йын радтой ӕвзист майдан, стӕй грамотӕ. Мӕнӕ йӕ уже Мӕскуымӕ арвыстой гӕххӕтт ӕмӕ йӕ марты нӕ хъуамӕ ӕрсырритой ӕмӕ уӕд ацы докладимӕ ацӕуын. Валерий, стыр бузныг иу хатт ма ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы бафтӕд. Мӕнмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ иннӕ уазджытӕ ӕмӕ уыдонмӕ дӕр акӕсон. Бузныг сымахӕн. Уӕ зӕр хорз, нӕ зынаргъ уазджытӕ. Адӕмыхатты культурон хӕзнатӕм ӕнӕмӕнг хауы кафт дӕр. Уый у нацийӕн йӕ удыхъӕд, йӕ мидварны ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы ахасты ӕвдисӕн. Цӕуыл дзурӕг сты ирон кӕфтытӕ? Уӕздандзинад, сӕрыстырдзинад, фарн ӕмӕ хъӕбатырдзинадыл. Нӕ бӕстӕйы культурон хӕзнаты афӕдзӕн хатдзӕгтӕ скодтой Мӕскуыйы. Хорзӕхгонд дзы рцыдысты Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Горӕтгӕрон районы адӕмон кафты ансамбль «Бӕркад-ы разамонӕг Хосроты Елизаветӕ сси паддзахадон преми «Душа Россия-йы» лауреат. Абон ӕм студимӕ фӕдзырдтам нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар разамонӕг Лалыты Хъазбегимӕ. Емӕ уӕ изӕр хорз ноджыдӕр ма иу хатт. Стыр диссаджы лӕвар райстай, кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нын ӕй дӕ хорзӕхӕй равдис. Елизавета равдисӕнӕй ахӕм о рӕсугъд дзаума у, тынг арӕхстгай йӕм журналын табуафси. Хъазбег, нӕ йӕ зонын, зондзынӕ ӕви нӕ, йӕ ахӕм премиты хицӕутты нӕ республикӕйы ма районтӕй исчи сси? Ацы преми Уӕрӕсейы президент, Уӕрӕсейы культурӕйы министрад 2006 азӕй фӕстӕмӕ фӕзынди. Нӕ республикӕ никуы архайдта. Цӕмӕй дзы архайай ацы премийы, уый тыххӕй гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы. Бирӕ куыст дзы ис, къамтӕ. Адӕймаг цы фӕллой фӕкодта, уыдон ӕмӕ сӕ арвитын Мӕскуымӕ, уым сӕм стыр къамис ӕркӕсы ӕмӕ хатдзӕгтӕ скӕнынц азы кӕрон. Ацы аз мах Мах дӕр бафӕндыди адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзар бакуыста. Нӕ республикӕйы арвыстам цыппар минӕвары гӕххӕттытӕ алы районтӕй. Уӕлдай сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Лизӕйы куыст уды ӕмӕ царды фӕллой. Ӕмӕ уый фӕдыл Лизӕйы саккаг кодтой ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы Федерацийы кафты жанры ацы преми радтой ӕрмӕстдӕр Лизӕ. Диссӕгтӕ. Ирмӕ фӕнды Лизӕйы уӕд афӕрсын. Дӕ хорзӕхӕй, Елизаветӕ, дӕ куыст цӕмӕй хицӕн кодта иннӕтӕй ӕмӕ дӕ ахӕм дипломӕй схорзӕхджын кӕной? Ма йӕ куыд зӕгъон, кафт кафт у, мӕ алчидӕр кафы, фӕлӕ Бирӕ рӕстӕг алыхуызон адӕмыхӕттытимӕ фӕкуыстон. Уже 60 азы дӕргъы. Ӕмӕ фыццагдӕр райдыдтон дачный скъолайы ӕмӕ дзы уыди алыхуызон адӕмыхӕттытӕ, 11 адӕмыхатты дзы уыди. Ӕмӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй адӕмыхӕттытӕн чи цавӕр кафтыл хӕст у, цавӕр ӕгъдӕуттӕ сӕм и, кафт куыд сывӕрын хъӕуы, куыд ӕй базонын хъӕуы. Ӕмӕ гъер фылдӕр уыдысты мӕхъӕл. Мӕ афтӕ фӕзылдтӕн уыдоны хъӕутыл, стӕй сӕ цӕгъдтытӕ уыди сӕм хорз фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ уыдоныл зылдтӕн, стӕй иннӕ адӕмыхӕттытӕ дӕр. Уыди нӕм немыцӕгтӕ, уыди нӕм тӕтӕйрӕгтӕ, цӕцӕйнӕгтӕ, ирӕттӕ. Ӕмӕ уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, хъуыди иу Иумӕйагӕй сыл ахъуыды кӕнын хъуыди. Мӕнӕ кавказаг нӕхи Кавказы адӕмыхӕттытӕн ӕмхуызӕттӕ сты сӕ змӕлдтытӕ, змӕлдтытӕ, хо, фӕлӕ дзы фӕлӕ хицӕнтӕ кӕнынц цӕмӕйдӕрты. Алы адӕмыхатмӕ дӕр къухайстӕй дӕр, сӕры змӕлдӕй дӕр, уӕнгты змӕлдӕй, стӕй куыдӕй хъӕуы, акафынӕй куыд хъӕуы, уымӕ мӕнӕ уырыссагау зӕгъон характер. Ӕмӕ архайдтон афтӕ, иннӕтӕй, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр нӕ архайдтон, фӕлӕ мӕ бон цы уыди, ой, не вгъау кодтон бирӕ сывӕллӕттӕ скъолайы 15 ӕмӕ 20 азы фӕкуыстон. Стӕй клубтӕм рацыдтӕн ӕмӕ сӕ хистӕртӕй, хистӕртимӕ афтӕ иумӕ ӕрвӕрдтон кафты мидӕг. Сымхӕццӕ сты афтӕ. Лиза фсӕрмы кӕны, бахатыр кӕн. Фсӕрмы кӕны, фӕлӕ ныртӕккӕ дыууын фӕндзӕм, дыууын ӕхсӕзӕм фӕлтӕр хъомыл кӕны. Мӕ цӕстыты дӕр нӕ уайдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, уал сывӕллоны сагӕй дӕр дӕ къухтыл куы ацӕуой. Раст куы зӕгъон, ӕд мӕ бон банымайын нӕу. Уый тыххӕй ма. Масайыр искӕй цы куы фенис, уӕд базонис? Се ппӕты дӕр. Бирӕтӕ, бирӕтӕ, бирӕтӕ дзы хъуыды кӕнын сӕ фыды номтӕй дӕр. Уыдон дӕр нӕ рох кӕнын. Афтӕ вӕййы мӕ мӕнӕ ӕрбацӕуынц мӕ цӕйдӕр тыххӕй ацӕуынц фӕстӕмӕ. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы уый, фӕлӕ кӕмӕн йӕ фадат нӕ вӕййы исты фсонӕй. Ӕмӕ рӕстӕг куы рацӕуы, рӕстӕг куы рацӕуы, уӕд фӕстӕмӕ ӕрбацӕуынц. Мӕнӕ ӕрӕджы, хӕрзӕрӕджы уыди афтӕ. Мӕ ӕрбацыдысты мӕ, дам, ныффыссын мӕ фӕнды мӕхи, зӕгъгӕ, мӕ йӕм дзурын, мӕ зӕгъын, Кӕд уыдтӕ фӕстагдӕр ма ӕмӕ афтӕ асырхи, мадам, вы меня узнали, мӕ зӕгъын, конечно, я узнала, как не узнать. Мӕнӕ мыггаг куы загътон мӕ мады ном, уӕд загъта, я, говорит, а я, говорит, смело пришла, я думала в надежде на то, что вы меня не узнаете, и боялась, что вы меня обратно не Елизавета, зӕгъ ма, кӕддӕр ӕз дӕр бацыдтӕн кафынмӕ, нӕ скъоламӕ, Ӕмӕ мын нӕ уади фӕтарстӕн ма лыгъдтӕн. Ерма мӕ карӕн адӕймагӕн йӕ бон сахуыр кӕнын у кафын? Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн ӕргом. Ӕртӕ-цыппар азы размӕ мӕм уыди 16 ӕмӕ дыууиссӕдз. Кӕуыл цыди 10 ӕмӕ 20 азы, мӕн администрацийы кусӕг дӕр нӕм цыди Таймураз. Ууыл цыди уже иу цал ӕртиссӕдз азы дӕр фылдӕр, афтӕ. Тынг сӕ фӕнды, ӕртӕккӕ дӕр сӕ тынг фӕнды, фӕлӕ мӕнӕ дуне змӕст кӕй у, ӕртӕккӕ зын уавӕры кӕй стӕм, уый тыххӕй уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн ӕфсӕрмы дӕр кӕнынц, стӕй кӕй зӕрдӕ зӕгъы ӕртӕккӕ, кӕмӕн йӕ фырт уым и, кӕмӕн йе фсымӕртӕ уым сты, кӕмӕн та йӕ сӕрыхицау уым и. Мӕ зынгонд у ӕртӕккӕ мӕнӕн дӕр бадзурын афтӕ. Рауай кафынмӕ, кӕд ма адӕм цӕссыг калынц, бирӕ фӕсивӕд баззади уым хӕсты быдыры. Фӕлӕ уӕддӕр хӕсты рӕстӕджы дӕр кафт ӕмӕ зард ирвӕзын кодтой адӕмы хъынцъым зӕрдӕйӕ, нӕ? Зонӕм ӕй, концерттимӕ-иу куы цыдысты хӕсты быдыртӕм. Ӕмӕ культурӕйы не тых уый тыххӕй тынг бӕрзонд у. Мӕ уый тыххӕй мӕ зӕгъын фӕнды ӕнцонтӕй, ӕнцонтӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Хъазбег сентябры мӕйы Волгоградмӕ арвыста къордӕй. Уымӕй ӕмбис фылдӕр фидгӕ дӕр нӕ бакодтам, афтӕмӕй аздыстӕм авдӕмӕ ссӕдзӕй. Ӕмӕ раст куы зӕгъон, уӕд Мӕ кафджытӕй уырдыгӕй чи ссыди, Украинӕйӕ, дыууӕйӕ уыдысты мемӕ. Бирӕ фӕкафыдысты, раст зӕгъын хъӕуы, армимӕ дӕр сӕ кодтой мӕнӕй сценӕйӕ, стӕй хӕстмӕ дӕр ацыдысты уырдыгӕй, мӕхи та Ацӕмӕз ӕмӕ Ӕлборты Алан. Ӕмӕ сӕхи уый тыххӕй акодтон ӕз. Мӕ ахӕм цин кодтой, ахӕм рӕстӕгмӕ, дам, уӕддӕр ферох кӕнӕм уыцы зындзинад, цытӕ федтой, кӕимӕ уыдысты, хъӕды, дам, уыдыстӕм, сӕ диссӕгтӕ куы дзырдтой, уӕд сӕ зӕрдӕ нӕ уромы. Ма сӕ радзур. Нӕ, нӕ сӕ дзурын. Мӕ бон нӕу сӕ радзурын, мӕ бон нӕу. Ӕмӕ Ахӕм зӕрдӕрай уыдысты, ахӕм мӕнӕ ферох сты сӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъын мӕнӕ Хъазбегӕн. Уый тыххӕй мӕ дыууӕ азы никуыдӕм ацыдтӕн. Сочимӕ уыдтӕн фӕстагдӕр дыууӕ хатты. Ӕмӕ ацы уӕд мӕнӕ уыцы низы хатт, стӕй та ацы хабармӕ гӕсгӕ мӕ йын тынг арфӕ кӕнын, зӕрдиагӕй йын арфӕ кӕнын, уый тыххӕй ӕмӕ хъусгӕ дӕр ӕй фӕкодтон Мӕскуыйӕ, куыд тынг архайдта, уый. Тох ыл кодтой, бирӕты фӕндыди, фӕнд ацӕуын фӕндыди. архайдта, цӕмӕй бацархайат Мӕскуыйы ацы хъуыддаджы? Гъеуый ма арвыста. Мӕн загъта, бӕркадӕн ӕнӕцаугӕ нӕй. Мӕ бӕркад цӕуы. Ну, сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди, уый йӕхӕдӕг зоны, уырдыгӕй йӕм сфыстой ӕмӕ уый хуыздӕр зӕгъдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ ӕрмӕст мӕнӕ Мамаев курган кӕй федтам, тӕккӕ размӕ схызтыстӕм, гъе уый уыди стыр диссаг. Мӕнӕн мӕхи фыд дӕр хӕсты быдыры баззади ӕмӕ. Мӕ мын тынг ӕхсызгон уыди, йе цытӕ федтам ӕмӕ Кӕсыс, Елизаветӕ, ердын ацы аз ӕнтыстджын рауади, афтӕ зӕгъӕн и нӕ, хъӕздыг алыхуызон цаутыл. Ӕмӕ ма мӕ фӕнды Хъазбег уӕд дӕу афӕрсын, нӕ иугӕр культурӕйы хӕзнаты афӕдз кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, уӕд дӕуӕн дӕ бон цавӕр хатдзӕг скӕнын у, комӕй-комӕй районтыл фӕдзурӕм, хъӕутыл цавӕр рауади афӕдз нӕ районы сфӕлдыстадон къордтӕн? Фараст районимӕ кусӕм. Ис дзы 128 клубы. Уыдоны хсӕн 700 сты хихъӕппӕрисадон къордтӕ. Се ппӕт дӕр архайынц, се ппӕт дӕр кусынц. Алы район дӕр ацы аз ацыдысты балцы нӕ сыхӕгтӕм. Чи Хъырымы уыдис, ер ныртӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр кӕй фендзыстӕм, уыдон сыздӕхтысты ӕрӕджы Хъырымӕй, сӕхи дзӕбӕх равдыстой ӕмӕ Хъырымы загътой, ӕрдзырдтой ӕмӕ загътой, адон нӕ хъӕудзысты ӕрвылаз дӕр. Ахӕм джигиттӕ нӕ хъӕуы. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уый Ӕрӕфы районы минӕвӕрттӕ. Уӕдӕ Алагиры район, Мӕздӕджы район, Кировы район ӕртӕ хатты уыдысты Кӕсӕг-Балхъары. Нӕ сыхӕгтӕ скодтой юбилейтӕ, сӕ фӕзындӕй 100 аз кӕй рацыди, уый сты Хъӕрӕсе, стӕй Дагестаны дӕр уыдысты, Цӕцӕны уыдысты. Сӕйраг уый у, ӕмӕ кусынц, нӕхи вдисӕм, сыхӕгтӕм кӕсӕм ӕмӕ уый фӕрцы хъӕздыгдӕр кӕны нӕхи цард дӕр. Уӕдӕ ма фӕзындысты ӕмбырдгӕндтӕ далафӕндырӕй. Тагъд фӕзындзӕни ноджы ма иу ӕмбырдгонд, нӕма йӕ зӕгъын, абон премьерӕ скодтам далафӕндыры ӕмбырдгондӕн. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нотӕты ӕмӕ чингуыты уа, цы сты, куыд цӕгъгӕ сыл у, цы мелодитӕ сты ирӕттӕ, цы не сты, ӕмӕ куыд хъӕуы, афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыдон иуылдӕр клубмӕ ӕрвитӕм ӕмӕ уыдзысты. Ере куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй нӕ республикӕйы культурон цард ӕхсиды, мӕ уӕ къухы дарддӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ фтӕд. Махӕн нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, ӕмӕ ма цы зӕгъинаг дӕн, культурӕйы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц канд горӕтгӕрон районы нӕ, Ирыстоны ӕппӕт хъӕуты дӕр сындӕггай цырындӕр кӕнын райдыдта сфӕлдыстадон арт. Нӕ программӕйы кӕрон нын ныртӕккӕ сӕ дӕсныйад равдисдзӕн Цыколайы даулистты ансамбль Хӕхты зӕлтӕ. Артисттӕ сӕхи рӕвдз кӕнынц ныртӕккӕ сценӕйы ӕмӕ ма фӕсныхасӕн. 2002 дыккӕгӕм аз нӕ бӕстӕйӕн Ирыстонӕн ӕнцон афӕдз нӕ рауад. Бавзӕрстам зындзинӕдтӕ ӕмӕ уӕззау цаутӕ. Уыдыстӕм ӕвдисӕнтӕ амондджын ӕмӕ ӕхсызгон хъуыддӕгтӕн дӕр. Ног аз нын цы равдисдзӕн, уый нӕ бон зӕгъын нӕма у, фӕлӕ нӕ нӕ зӕрдӕ дарын хъӕуы хуыздӕр бонтыл, зын рӕстӕг та хъуыды кӕнын канд хи пайдайыл нӕ, фӕлӕ алфамбылайы хорзыл дӕр. Ног аз уын уӕ хӕдзӕрттӕм амонд ӕрхӕссӕд, рагӕй кӕмӕ бӕлут, ахӕм ӕхсызгон хабӕрттӕ уыл фенын кӕнӕд. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Мах та ныхасы бар дӕттӕм Ӕрӕфы районӕн.